নকৰিব আপোনালোকে। এনেকুৱা নকৰিব। আমি ইয়াত আমাৰ ওচৰতে বিজেপি মিটিং বহি আছে, ইনফৰমেশ্যনো দিয়া নাই, এনেকা কিবা পাৰ্মিশ্যন ৰিপৰ্টো নাই। We have been complaining for 3 years back. Several FIR has been already lodged against them. Nothing action has been taken by the administration. Assam Police একো কাম নকৰে। আমাক যাব দিয়ক। নাই, যাব দিয়ক। ৰাস্তা দিয়ক। নিজৰ জাগাত হয়। জানে দিয়ক। 100%। 100%. I assure you. We assure you 100% it will be peaceful protest. Democracy! Democracy! Assam Police, go back! Go back! Go back! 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 Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! APHLC pahai nangma! APHLC pahai nangma! Democracy! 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 Karbi arat aphan kachelek theklong lo! Theklong lo! Theklong lo! Democracy! APHLC pangtang nangma! Democracy long live! Long live! Long live! Democracy long live! Long live! Long live! Democracy long live! Long live! Long live! Assam Police go back! Go back! Go back! Assam Police go back! Go back! Go back! Assam Police go back! Go back! Go back! Democracy! Democracy long live! Long live! Long live! Democracy long live! Long live! Long live! Democracy long live! Long live! Long live! জিলা প্ৰশাসনৰ Assam Police democracy ke kapiphuk. Netum kroikre. Assam Police democracy keprek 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 netum kroikre. Karbi Anglong arat pahai nangma? Karbi Anglong arat pahai nangma? Hemprek longle tik! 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 Inqilab! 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 Zindabad! Democracy! Democracy long live! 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 Inqilab zindabad! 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 Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Assam Police itum aphan lake therpherere! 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 Atum chisong nangbarnoi! An kachisong pangtang nang! J.I. Kathar pahai nangma! J.I. Kathar pahai nangma! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Assam Police itum aphan lake ben itum kroikre! 48 pen, di, Assam Police Act angdengso 48 along ta, angdengso kalilo, section 48 along ta pulo, 47, 48, 47 lalo 48, la nanglitum an ta porhe tame, police atum cheporhehedet, lahelo netum aphan avive pen nangkhang pini. Abinong e nangkhang un-e netum aphan. Jok aphan nangkhang un-e. Ning kangsamjin pensi keklemji ke. Democracy alanglitum gonotontro kapiphuklo lake. Democracy kapiphuklo. Lasi democracy kapiphuk longledetji aphan ta nelitum rally pini kebilo. যাতে ডেমক্ৰেচি, গণতন্ত্ৰটো ভাঙিব নোৱাৰে, সেইটো কাৰণে আমি যুঁজিছোঁ আজিকালি। আজি এই পুলিচ আৰু মেজিষ্ট্ৰেটসকলে আমাক পিচফুল প্ৰচেছনটো যাবলৈ নিদিছিল, কিন্তু আমি পিচফুল ইয়াত এই বাধা দিবলৈ 144 নাই, 144 CrPC। 144 CrPC স্কুলৰ ভিতৰত আছে, স্কুলৰ কম্পাউণ্ডৰ ভিতৰত এক্সামিনেশ্যন কাৰণে। সেইটো আমি এইটো সন্মান কৰিছোঁ, সেইটো ঠিক আছে, কিন্তু আমি প্ৰচেছন কৰিবলৈতো 144 নাই, বাধা দিবলৈ 144 নাই। এই ডেমক্ৰেচি আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন গভৰ্ণমেণ্টে ভাঙিছে আৰু ট্ৰাইবেলসকলক আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিছে, ছাপ্ৰেছ কৰিছে, আমাক দুখীয়া কৰিছে, আমাক মাষ্টৰ এপইণ্টমেণ্টো নিদিলে, চাকৰি নিদিলে, আমি যিটো পাব লাগে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা টকা, সেইবিলাকো আমাক বঞ্চিত কৰি পেলাই ৰাখিছে। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বিসকলে দুখীয়া হৈ গ'ল। আৰু এই চৰকাৰটো, এই BJP চৰকাৰটো আমাক আকৌ বেছিকে দুখীয়া কৰিবলৈ বিচাৰিছে। আমি যুঁজিছোঁ, যিমান ট্ৰাইবেল আছে, খাচী হওক, কাৰ্বি হওক, তিৱা হওক, গাৰো হওক, ৰেংমা হওক, ডিমাচা হওক, যি হওক, কুকি হওক, আমি সকলোকে একতা হৈ থাকিব লাগে বুলি আমি এই ৰেলীটো আজি কৰিছোঁ আৰু কৰি থাকিম আমি। সেইটোহে, ধন্যবাদ। Police democracy.